Uphanda njani? Ndicela ubuza, ngubani igama lakho? Ndiyamkela. Ndiyamkela. Laze lamnandi igama lakho. Nkosi. Uhlala phi? Ndihlala apha kumanzi, ndenayo niyafika. Ubusiya phi? Ndisuka apha eshop. Yazi tshomi, ndicela ndenzele something. Funa. Nxa kuba ndileqile. Ndicela ukuthi yabo ndikhangelele indawo apha kwintliziyweni yakho. Yho, okay. Yeah, okay. Ndicela ukuba ngowakho. And ke ndiyathembisa uba ndizophila isithembiso sam. Mna ke igama lam ndinguYenzo. Yenzo kuhle. Okay, Yenzo kuhle. Ndiyavuya ukwazi. Sophinde sidibane around. Ndiqele ngoku. Yho, athi umkho, yeka ifowuni, beka ifowuni phantsi, neendaba. Imagine. Phezolo ndisuka eshop, yebo. So ke ngoku ndidibana nomnye umfana, ulibleki, yabo. So ke ngoku uza kum lo mfana, ndiqoba yho, sendizicofisa ifowuni cause ndimbonile uba uza kum, yabo. So sendizicofisa ifowuni, ndithi ngathi andithaku, yabo. Yho, hayi, sandingafika lo mfana, ndiqoba ndimthanda mna kuqala. Ngubani igama lakhe ke ngoku? Yenzokuhle. Yenzokuhle lo mfana. Ye, wazi umfana. Wandibuza uba ngowaphi, ndamxelela uba ngowaphi. Ndiqoba yho, andisawuya kwale nto ayithethayo mna, ndifuna yena. Yho, hayi ke sisi. Wandibuza uba ngowaphi, ndamxelela. Yarayithi incoko. Wandibhida, ndamvuma. Wandihaga. Yho, mhle, mhle Thobi, mhle. Liblek elihle, ucikiziwe isimali sakhe. Yho, siyandibambanisa. Yho, siyandibambanisa isimali sakhe. Ndithanda nje indawo indlela ngayo, iwalk yakhe. Yho, hayi Joma, ah, ndiyamfuna lo. Hayi, yho. Hayi, uzolala la. La. Uyazi ke, abafana bayadlala. Oh, yes, yeah. Yho, ndimthanda. Ungakuphoxa ekugqibeleni. Hayi, Paulus ndimthembile yena, akayinoyenza loo nto. Okay ke tsho, but ke ndiyakubongela. Hayi, ndibongele mntanam, cause lowa uzolala kwesi sifuba. Ulala ah. Ngowam lowa mfana. Ndimthanda. Yho. Ungamtyisi kwangoko ke. Uyashiza apha ntwana. Trend. Njani, njani? Right now mphoko man. Yela ngicela undibizela mntana wakwenu. Oh, mpilo yasekhaya. Yamkela ntwana. Ah, uzomenza. Ndiyacela ntwana. Into endifuna siyekuyo. Ndiyacela ntwana yam. Into enjengantoni leyo? Hayi, ndiyacela ntwana yam, yabona ndizawuxelela xa ubuya. Ndiyamcela ndileqile. Ndiyamcela ntwana yam, ndizawupha noba imali. Ndingathanda imali. Baleka ntwana yam. Sifike saphathe kasi ekhaya, safika bevana savu bayabuza bayabuza bethi ngubani lo mfo. Hey, sifike saphathe kasi ekhaya, safika bevana savu bayabuza bayabuza bethi ngubani lo mfo. Alright. Ndiyaphila, wena? Alright nam. SOS ke besendithuyise laa ntwana ngibona isijiko uba mayokubiza. Yho, hayi, ngisani bendiselapha eshop. Bengekho kude. Ifowuni yakho ayiyini, WhatsApp awundiphenduli, itheni ntwana? Yho, ke sana andinadatha. That's why ndize apha eshop, bendisezokhangela zona idatha. Bengenadatha. Apho ke akho ngxaki. Enye into ndifuna ukuxelela something. Ndifuna ukuchitha ixesha nawe. Oh, kodwa. Esiphele. Qini. Bendicela like sihambe. Ndiyakukhawulezela. Okay. Asanandisiphahle apha. Intle nyhani le pic. Umntu wam. Bani ntombazana? Hayibo, laa mntana ufikayo uyangena. Le ntombazana inenqala ezipinki. Dibana mkono umntu wam like and le pic isefowunini yakho. Hayibo, bayajola ubungayazi wena loo nto. Hawu ungabi ngundiphambanise entombazaneni bayajola. Yho, ewe. Ubuzondixelela nini ngayo yonke le nto? Asuka mani uyinyoka. Uyinyoka ungothenjwa, uyotshomi uyothenjwa mani suka. Hayibo tshomi. Wafika apha ebhedini yho. Bona ke loo nto ke. So ke ngoku ithini idatha? Kaloku funeka sixoxe. Hayi. Oh, yeah. Oh. Ebenyanisile uthando. Ngubani lo? Suthi ngubani lo ngubani wena? Ngubani lo? Thetha nje. Yenzokuhle ngubani lona? Undiqala kakubi mos. Ngubani lo yenzokuhle? Undiqala kakubi. Kwenzeka ntoni apha? Mkhulu. Ndiyaphi? Yenzokuhle ngubani lona? Ungubani sisi? Sithando sami. Utsho uba Yes, ndisisithando sakhe. Soze unenze le nto. Soze unenze le nto. Ah, sekunjalo. Ndisisithandwa sakhe, girl. Kanjani yenzo? Kanjani? Ngicela ungenzele Ndizothetha ntoni? Komyeke, kohambe. Myeke. Ngelaphi? Myeke. Ngelaphi? Ngelaphi? Yavuma, yavuma, yavuma. Uzawukhetha yena kushiye. Ezokuhle. Cela ukhuphe beyi-one. Khupha. Khupha yenzokuhle ngoku. Ukhumbule sisuka kude mna nawe. Baby kodwa bengingakwazi ukuthanda. Ndihambe. Ndihambe. Soze. Soze, soze. Phuma, phuma. Awufuna, phuma sisi. Phuma, phuma. Mkhuphe, mkhuphe yenzokuhle, mkhuphe, mkhuphe. Buya, phuma sisi, sisi. Hey, phuma phandle. Ezokuhle mkhuphe, mkhuphe yenzokuhle. Enzo ndiyacela. Enzo ndiyacela. Ndicela sithethe, Enzo ndiyacela. Ngithanda uyamkela ngiyacela please. But khumbula sisuka kude Enzo ndiyacela. Ndiyacela Enzo ndiyacela andizukwazi. Enzo andizukwazi. Enzo ndicela sithethe ndiyacela. Sola lungunentombazana. Hayi, Andidibani nelimenemene yenzokuhle. Andidibani nelimenemene. Ndiyeke, ndiyeke, ndiyeke. Yhu, ndiyeke, ndiyeke. Yenzokuhle ndiyeke, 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 ndiyeke. Yenzokuhle. Close up, close up, close up. Nakutya kwakho. Coba, coba. Umanzelaphi lo mntu? Hayi bo baby, utatam lo. Ya? Utatam. Tatakho? Ya. Ngutatam mos lona? Ngutatam lo. Nam ngutatam. Hayi bo baby, utsho njani uba utatakho ke ngoku? Yenzokuhle. Serious, like userious uba ngutatakho lowa? Ndiserious, andikwazi uba userious mna baby. Enzokuhle ngutatam lona. Ah, baby, ithi yaphazama. Irongo lona. Ithi yaphazama ke. Irongo. Yenza ukuhle. Irongo le nto. Ayilunganga. Cause abazali bethu basibayi-find out le nto. Izobe yinto enkulu leyo. Yamkela, andikwazi uba unyanisile okanye uxoka. Ndinyanisile, yenza okuhle ngutatam lowana. Sokwenza njani ke ngoku? Nam andiyazi, ngcono sohlukane bhetele. Uyayazi uba ndiyakuthanda. Nam ndiyakuthanda. But asikwazi uqhubeka nale nto yenza okuhle. Izobe yingxaki lena. Yenza okuhle, sohlukane. Nam ndiyakuthanda but asinayo enye choice. Ngcono sohlukane. Asophinde sithethisane ke ngoku. Sinoyileka sizothethisana but sizoyiyeka le nto siyenzayo because irongo yenza okuhle. Bazothina abantu abadala. Uyamkela kodwa. A-a, masiyeke, siyeke. Utata masimbeke ecaleni. Hayi, yenza okuhle irongo loo nto. Irongo loo nto. Masiyeke. Hamba iya kumntu wakho lo ebelapha ucela uxolo cause mna andizukwazi uqhubeka nale nto. Andizukwazi. Andizukwazi shem, ndicela uxolo. Ndiyahamba mna, ndiyagoduka. Yho, tshomi. Khathazekile bethuna. Kwenzeka ntoni? Yenza okuhle. Yenza okuhle. Bendiye kowabo yabo. Sonke ngoku ndithe xa ndicofa ifowuni yakhe ndabona ipiki katata. So ndambuza uba ngubani na. So ke ngoku uye wathi kum utatakhe. So ke ngoku mna indothusile kakhulu loo nto and bendingayilindelanga loo nto. Fuck man. Tata bethena lona. Ngumntasekhaya uyamkela. Yho, kodwa. Shit. Ndizoxolelwa njani? Ndizoxolelwa njani man?